Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Beradar bái beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, acá gorí. Te aijja óilde 2025, 2 macor aijja óilde 9 tarík. Beradar bái, aijja onorálla ekkán uggúa mani kúcir uggúa video loi onorár hañsé házir. Beradar bái, hás gorí ki hoitó sailé, toi añárar uggúa bái, toi góror dhake, mani ki, añárar dhake, incállah. Toi aijja uggúa biya goijjé, toi cádi goijjé deri zon óiya. Toi beradar bái, toi dawote gelam, dawote zainor, toi cúndor lage, uggúa mani ki, báiyolla buli hon uggúa video banaiyum. Toi just onorá saiban de, buijjón ze. Aijja mani ki, video gín saiyóne mon nizottú ekkán ibrot hásil óiye de ki buli hoilé, aijja añáráttu dec, decóttu añáráre baáre nelai di félaiye. Already añáráttu dec asé, dec tákileo kintu decóttu añáráre baáre nelai di félaiye. Nelai di félonor duara añára mani ki oinno oinno zagar mazé aiyénor eddúr cúndor gorí añára zettáran farettáran biya cádi endilla gorí gorí denor, gorí faridde beci cúkuriya. Aijja zodi nizor dec tákito buli añára aijja aró hondilla cúndor gorí añára, añárar decór mazé hondilla cúndor gorí añára biya cádi goittám. Beradar bái, ekkán ehsas óiye de e hotágan, buijjón ze, te hás gorí añárar decóre e Bormar government e sorkare ki gorí félaiye? Añáráre marum gorí félaiye, buijjón ze, añárar hókottún añáráre ki gorí félaiye, marum gorí di félaiye, buijjón ze. Toi beradar bái, añáttu kúci laiggé de uggúa mani ki just onorá saibálla buli hoiyé uggúa, báiyolla buli uggúa video banaiyí. Toi onorá saiban deri zon sóon ze. Macállah, macállah. Toi macállah, ene biyar mazé beci manúic óiye, toi alhamdulillah, beci cúndor gorí ene maincé kúci goijjé, mani ze zettáran farettáran kúci goijjé, dire kúci gorí biyar mazé aiccé, hána fina beci cúndor gorí háiye. Toi ar báiyo beci cúndor gorí ene, cúndor gorí goru toru zore ene, cúndor gorí ene mela tela goijjé. Toi alhamdulillah, beci manúic óil, beci manúic ene, beci hána tána háinar, báiyolla dua gorí bái just. Toi endilla aró asé, añárar Malaysiar mazé alhamdulillah, añárar bái ende beci beci biya gorédde, beci, fottí ekkán zagar mazé ódde ze Madeng, nize baze Madeng sára zai ene héndilla dewan ókkol seba gorí, añárar héndilla dhoilla bodhoilla, mani ki cúndor cúndor gorí ene biya gorédde asé. Kintu hotágan hoitó saidde, nizor zodi decán tákito aijja, nizor decór mazé ettú ar bout beci high levelor mani ki uor takka zimma, uor takka zainar. E decótte zeén already biya cádi gorédde asé, héndilla gorí añára ki gorí faittám, biya cádi gorí faittám, e hoitó sailam de, buijjón ze. Te asól hotá óilde na, buijjón ze. Toi beradar bái, faredde video ibá onorá saiba de beci beci gorí share goríba. Toi faredde beci beci share goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.